Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou dan Tet a Tet. Lafen Zen lannen pase, Tet a Tet ti koz avek nouvo Komisyoner Polis, zisteman pour konn son plan e vizyon pour son lorganizasyon. Enn bann pwen ki ti met lanfaz lo la, sete formasyon bann zofisye e limaz lapolis Sesel. Zisteman, ozordi nou pou vwar ki bann demars ki'n annan dan sa direksyon avek nouvo Depite Komisyoner de Polis, Msye Ron Bonlam, ki zwenn nou dan stidyo. Li i ansarz Departman Policing, Devlopman Personnel, ensi ki Formasyon. Bonswar, byenveni dan progranm, en plezir pour annan ou. Bonswar Patrick, bonswar tou dimoun ki pe ekoute. E felisitasyon, byensir, lo ou lapwentman. Mersi bokou. Ou vin avek 25 an lannen leksperyans, ki enkli militer, lapolis e sekirite. Ki ti ou premye lenpresyon lapolis Sesel letan ou'n debarke, letan ou'n pran ou pozisyon an Out lannen pase? Mon premye lenpresyon ti, se ki mon ti vwar ki tou keksoz ki nou bezwen avek sa lapolis, i la li. Bokou keksoz in ganny etabli dan lepase, i la li. Dimoun entelizan, dimoun kapab, i la li. Bann potential leaders, i annan, i la li. Me zis ti annan bann dezorganizasyon ki pa ti pe marye sa bann keksoz ansanm, e ti napa bann bon progranm leadership pour fer bann dimoun dan diferan letap management fer bann keksoz marse. Savedir, dimoun ki anba dan Court Guard pe esper resours, pe esper lantrennman, pe esper fason fer, pe esper bann bon leaders, ki espere ziska ler i pa gannyen, apre i dekouraze. So, mon ti war ki tou keksoz i la li. Me selman ti napa sa lakol pour met sa bann keksoz ansanm e fer marse. E sa lakol la, i pe mete? Byensir. Ki pe fer, ki'n arive depi lannen pase? OK, mwan, lot DCP, DCP Sangwa, avek Compol Barbe, nou pe travay lo en nouvo stratezi ki zis nou trwa ek nou staff ki konpran ki nou pe fer. Lezot commanders, zot pa konnen ki nou pe fer. E zot pou konn sa Lendi, akoz Lendi i annan en meeting mon pe fer pour entrodwir, mon a eksplike. Nou nouvo stratezi i baze lo set keksoz. E sa set keksoz, se Lendi ki nou pou met devan bann commanders. Ki nou le fer, nou le en dimoun ki bann commanders a swazir pour sak eleman, sa ki mon pe al dir ou la. Pour zot kapab annan ownership sa eleman, ki nou pa fer tou keksoz nou menm. Prezan nou kapab oversee sa set group dimoun, ki ler sa set keksoz i marse, la ki nou pe dir ki, la nou a konnen pour dir lapolis in fer sa devlopman, in fer sa lavansman, e nou pou konmans war rezilta. So, sa set keksoz, mon fer en pti not la. Akoz i nouvo, mon pankor met li dan mon latet. Sa set keksoz ki nou pe travay lo la pour nou nouvo fason fer, se premyerman, i annan gouvernans avek striktir. So, nou pe aranz nou bann, ki mannyer nou gouvern lapolis, son dimoun, son teknolozi, son tou keksoz ki nou annan, ki nou napa. Apre, nou pou refer nou striktir ki pou en pe diferan avek striktir ki nou abitye war dan bann sanzman dan lapolis. Sa i pou enn bann eleman. Dezyenm eleman i intelligence management. Akoz nou bezwen travay baze lo lentelizans. Parfwa keksoz i arive oubyen nou tande, nou pran lenformasyon, nou fer li vin lentelizans, apre nou al travay lo la. So, nou le travay en pe plis lo lentelizans. Akoz lentelizans dan lepase, be it military intelligence oubyen police intelligence, ti toultan baze lo, or pa toultan, me laplipar ditan ti baze lo politik, si ou le. Ekoute ki dimoun i dir lari bazar, vin raporte, isi laba. E nou, nou fer li vin criminal intelligence, OK? So nou pe travay lo la. Pa gossip konmsi. Wi, egzakteman. Non, me kan nou tann en gossip, nou al confirm. OK, nou al confirm. Apre la ki nou fer bann dimoun fer arestasyon oubyen bann aranz bann raids, bann proze pour nou kapab deal avek. Yeah? Apre trwazyenm de sa set, se professionalizing investigation. Nou pe fer tre byen investigation nou. Nou annan plis detection rate, in mont en kantite. OK, e sa i akoz bann detectives pe ganny pli bon training petet, pli bon leaders, pli bon keksoz pour travay avek, e pli bon fason fer keksoz ki zot in aprann dan lepase. OK? Apre, katriyenm de sa setyenm i people and culture. OK? I pa zis dimoun an deor, Me nou menm nou dan lapolis, ki mannyer nou deal avek nou dimoun, kiltir dan lapolis, pour nou kapab al dan kominote. Akoz tou polisye i en dimoun dan sosyete li. Parey dimoun i dir ou lapolis i brit. Wi, lapolis i brit, ou konnen akoz? Akoz en ta Seselwa i brit. Dan sa ta nou'n recruit enn ladan. Yeah? Lapolis i voler, akoz en ta dimoun voler laba deor. Nou'n recruit enn ladan. Yes? So, nou travay en pti pe lo la pour nou kapab konpran ki mannyer nou pou deservi nou piblik, yes? Apre, senkyenm, se learning and development. Ok. Sa i pou pirman bann dimoun ki dan lakademi ki nou pou met sa avek. Apre, byensir, mwan, mon fer bokou bann training dan distrik. Par egzanp, mon ava train dimoun lo ki mannyer zot kominike, ki mannyer zot servi bann lekipman, use of force, et cetera, et cetera. Ok? Apre, sizyenm dan sa setyenm i professional standard and counter corruption. Ok. So, sa dan li menm i fini dir ou ki ete, ou pa bezwen al ladan bokou. Apre, dernyen eleman ki nou pe travay lo la, se service operating model. Sa i vreman, i dir ki mannyer nou pe delivre nou servis. Akoz nou'n sitan apel nou en police force, ki prezan nou servi lafors. Akoz i dan nou non. Ok? Mon run bann lanm, mon pou act parey en bann lanm. Ou konpran? So, si nou travay en pe lo nou servis, ti annan koze ki nou ti pou apel Seychelles Police Service. Me sa i ti koze en pe letan pase. E mon krwar parfwa i enportan ou neseser ou sanz en non, ou sanz en mo, i annan lefe sikolozik lo dimoun. So, sa i bann model ki nou pou servi pour nou amelyor nou servis en pe pli byen, yeah. Sa ve dir ou pa zis pe vin ek lafors, ou pe vin avek en lot kalite lapros. Vwala, wi. Ok. Zisteman, i enteresan akoz ou'n kouver preske tou sa bann pwen ki mon ti annan dan mon kestyon. Tou sa bann, sa set pwen ki ou'n donnen, anfet, ti pe sorti dan mon bann kestyon. E enn la ki monte, se limaz lapolis, akoz persepsyon deor, se ki lapolis napa en bon limaz. Parey ou dir, dan sa group voler ki nou annan, malerezman, nou'n pran enn ki'n vin dan lapolis, apre i vole, i gat limaz lapolis. Koz en pti pe lo sa problenm limaz. Problenm limaz, parey mon'n dir, i sa dimoun li menm li. Ou kapab pran en dimoun konman en sivilyen, met li lakademi en an. Ou kapab train li, donn li lenformasyon, donn li formasyon. Me sa dimoun li menm, ou kapab pa arive sanz li, sa dimoun. En training militer i diferan, akoz en training militer, ou pe break en dimoun down, ou pe fer li vin flat, apre ou rebuild li into en solda. Me polisye, i pa as entansif ki sa. Ok, kan i pa en sivilyen, me nou pa'n break li down, i pa neseser. Akoz nou anvi en dimoun ki annan, ki en zannimo sosyal, pour al deal ek sosyal, or sosyete. So, ou kapab train en dimoun ziska ler ou latet i ble. Me selman, i pa pou sanze si li, i pa deside sanze. Me selman, i annan bann keksoz ki nou pe met dan bann units, dan bann stasyon, pour remind dimoun ki kalite limaz nou pe ekspekte zot pe project deor. Parfwa, i akoz leadership pa ase for, pa ase gripping dan stasyon, ki nou allow sa bann dimoun kontinyen gat nou limaz. E petet sa i lafot management osi. Nou pa pe fer ase, nou pa pe met grip, me akoz nou pa oule tro micromanage dimoun. Akoz en dimoun ki en konstab, i en leader li. Akoz ler i lo en scene, li ki leader sa scene, li ki ansa, li ki dir si pou call lanbilans, si pou call fire brigade, li ki koup trafik, li ki fer isi, li ki fer laba. Konpran? I en leader deza. Petet nou bezwen annan en pe pli bon leadership pour fer sir ki bann dimoun i kontinyelman project sa bon limaz. Agresivite. I annan dimoun, i annan zofisye ki krwar ki letan i lo teren, sa ton koze, i bezwen pli o, i bezwen pli for ki tou dimoun. I pe pas lenformasyon, me selman i pe pas lenformasyon dan en fason agresiv, e nou konn Seselwa, tandans se ki si ou koz ek li for, i pou reazir for. Ki mannyer nou fer lo sa kote kominikasyon ki en gro problenm, ki parler i vin sours tou nou problenm finalman? Sa, mwan, mon krwar, sa i mon personnel, mon lopinyon personnel. Mon krwar i annan dimoun ler i pe grandi, in war gard or lapolis fer sa bann britalite. Alor, in enkilte sa dan son lespri, dan son mindset. Ki prezan ler li vin polisye, i war li ganny en badge ek lotorite. Mwan ki la. I fer egzakteman ki ti war bann dimoun fer dan lepase. So prezan, kan ou pou dir li, be koz byen ek sa dimoun. Be non, be in voler, in fer sa, in fer sa, fodre nou. Be pa nou, nou pa la pour nou pini dimoun lo semen, nou. Nou la pour nou detekte sa krim, anmas ase levidans, aret sa dimoun, met li dan detansyon ziska ler zidisyer i deside ki pou fer avek li. Pa nou ki pini dimoun. Me parfwa i difisil, akoz, sorry. Parfwa, se piblik parfwa ki pouse, pouse, pouse pour fer gard vin agresiv. Savedir mon pa pe defann bann polisye, bann staff lapolis, me nou bezwen, nou menm, nou personnelman, fodre nou kapab lager sa service delivery. Fodre ki nou koz byen ek dimoun, akoz dimoun in pey nou pour nou fer zot sekirite. Alor nou pa kapab ale abiz zot. E se mon ti a kontan demann piblik osi pour respe nou en pti pe plis. OK. DCP Bendlam, lensidan ki vin an tet la, anfet, de lensidan ki tanzantan dimoun i koz lo la, se ki kantite lafors zofisye lapolis i devret pe servi, eski zot abiz sa pouvwar, eski zot maltret dimoun. Ti annan sa lensidan kot zot ti pe aret bann dimoun. Mon krwar apepre en mwan pase koumsa, pe met dan transpor lapolis, kot, byensir, konman la, tou dimoun i annan en telefonn portab, tou dimoun i sipoze, konman lapolis i fer keksoz, e apre nou vwar i go viral, parey nou dir. Lafors, ki kantite lafors nou servi? OK, so lalwa i dir ou, ou kapab servi lafors pour defann ou lekor, sa konman en sivilyen, pour defann ou lekor, en dimoun i vin vole kot ou, oubyen i pe atak ou. Ou kapab servi ase lafors zis pour kapab aret sa latak, oubyen annan kontrol pour kapab aret sa dimoun. Alors, lapolis li, si en dimoun i pe al aret en dimoun, i kapab servi en lafors ki enn par lao sa ki sa dimoun pe servi pour li kapab kontrole. So, savedir, si sa dimoun pe kriy ek ou, pe anpes ou tyonbo li, ou bezwen servi lafors pour kapab pez sa dimoun, pour kapab met li minot, pour kapab fer larestasyon. Si sa dimoun i vin avek en pti kouto, ou servi ou baton, ou servi ou means ki ou kapab, pour kapab en lepa par lao li, pour kapab kontrol li. Si en dimoun i vin avek en gran kouto, si ou arme ek en fizi, ou pou bezwen servi sa. Ou pa kapab les sa dimoun ariv devan ou. Akoz sa dimoun i kapab skillful avek sa gran kouto. I annan dimoun ki pa skillful ek gran kouto. OK, me selman i annan dimoun i kapab fer ou en dimal. So, okenn lafors ki en dimoun pe servi pour atak ou oubyen pour anpes ou fer ou louvraz, ou bezwen servi en lafors enn par lao. Parfwa, wi, petet i formasyon ki sa bann dimoun in gannyen, oubyen zot lespri pour zot, zot servi lafors ki an tro. Me sa i an defo. Me mon mazinen ou pe koz lo sa larestasyon ki ti arive, ti dan milye trafik an vil, wi, apre ti annan kot terminal bis an vil. Wi. Ou kapab fer komanter lo sa kalite lafors ki ti ganny servi la? OK. Mwan, personnelman, mon ti al koz ek sa bann dimoun ki ti fer larestasyon. E premye keksoz mon ki ti dir zot se, mon la pour siport zot. OK? Akoz mwan, mon enstrikter use of force depi Langleter, depi dan lapolis e lapolis militer. E osi ki mon dir zot, e ki mon dir Compol osi, se ki sel keksoz ki sa bann dimoun in fer, se zot pa'n swiv prosedir, apre zot ti napa lekipman pour fer larestasyon. Par egzanp, sa dimoun in fer en kantite keksoz avan in ariv la devan kamera li. Mon pa la pour koz lo sa bann zafer. Wi, wi. Me selman sa dimoun li, in mal fer en kantite keksoz, en kantite keksoz ki danzere pour lavi lezot dimoun. OK. So, a sa pwen ki ti la devan ki nou'n war lo film, premye keksoz ki bann polisye ti devret fer e ki mon'n dir zot, zot ti devret aret sa dimoun. Ler mon dir arete, arrest li. Dir li, ou en polisye, ou pe aret li pour tel keksoz ki in fer. Apre, kan ou fini dir li sa, ou caution li. Caution li savedir ou lir li son drwa. OK? Ou lir li son drwa, ler ou'n fini, ou met li dan en minot akoz ou'n fini arrest li. Apre ou anmenn li kot transpor, ou search li. Apre ou met li dan transpor, me pa kot zot in anvoy li deryer, me asiz devan. Akoz? Akoz zot ti mal fer petet, zot ti napa lekipman. Nou ki pa'n donn zot lekipman. OK? Yeah. Nou ki pa'n donn zot lekipman. Zot ti napa lekipman, zot pa'n fer larestasyon byen. OK, ti annan lakoler akoz gard ki ti'n ganny atake avan ki video in met on. So, prezan ki arive, ler ou pa arrest li byen, ou pa caution li byen, ou pa search li byen, ou met li dan transpor, ou pa konnen ki annan dan son pos. Ler ou pe drive, sa boug ki deryer ou, i annan en bolpen, en kreyon, en keksoz, en lakle, i pik ou, oubyen i kraz vit, i sote. Konpran? Sa problenm prosedir la, sorry, mon pe enteronp ou. Tanzantan i monte sa problenm prosedir dan lapolis Sesel, ki prosedir pa ganny swiv, akoz tanzantan i annan komanter lo rezo sosyal dan sa laliny. Wi, me sa menm sa ki nouvo management dan lapolis la, nou pe met lanfaz lo professionalism avek travay ki mannyer nou devret travay, service delivery. Sa ki'n pase dan lepase, in pase dan lepase. Dan lepase petet nou pa'n donn ase training, nou pa'n donn training, nou'n pran dimoun ki napa sa mantalite pour vin en lapolis, en polisye, e osi nou pa'n donn zot lekipman pour fer sa louvraz. E parfwa osi, nou fer bann dimoun sitan fristre ki zot a tir zot fristrasyon lo dimoun deor. Prezan, ki mon pou dir ou, ou'n demann mwan ki nou'n fer, ok? Mwan ler apre sa levennman la, ki mon'n koz ek sa bann dimoun, mon'n koz ek Compol, mon'n dir li mon lopinyon ki'n arive. Mwan, mon'n al rod e mon annan dan mon posesyon bokou, e ler mon dir bokou, en kantite lekipman pour donn polisye. Mon ti pe al demann ou resours, ki ou'n fer lo resours, savedir ou pe rezourd. Wi. Nou annan nou plis ki 500 duty belt. Ler mon dir duty belt, konmsi sa sang i annan tou sa bann zafer, zartifay ladan. Son minot, son pepper, whatever spray. Now, mon ti war sa apepre 4 zour apre sa lensidan ti sorti, ok? Akoz i ti konsern mwan, mon'n al rode ki bor ki nou annan. Nou annan nou. Bann dimoun ki ti la avan ti aste, ti fer vini, me zot pa ti ankor pare pour fer training e donnen. Distribye, yeah. Prezan mwan ki mon'n fer, mon pou blok en semenn, mon pou train mwan en dizenn enstrikter pour sa bann keksoz. Anmenmtan ki sa bann enstrikter prezan pou al dan distrik, pou al train bann dimoun dan court guard e dan units. Anmenmtan ki zot train bann dimoun zot donn zot duty belt. Ki, mon pe mazinen, by lafen Avril, nou pou en kantite lapolis, polisye avek staff polis, lapolis, pe marse deor avek bann lekipman. Sa bann lekipman, i fer ou look more professional. Wi. Anmenmtan, i annan tou bann zartifay ek ou, ki pou donn ou plis konfidans pour ou kapab deal avek en dimoun. Pa tou dimoun ki dan lapolis ki gerye. Alor, si i annan lager, gangan kouto, lot, lot, sa bann dimoun i annan plis konfidans pour apros sa sitiasyon, pour zot kapab deal avek dan fason pli kontrole e pli profesyonnel. Epi agresyon in ganny fer osi kont bann zofisye madanm. In en pti pe vin en pti pe komen. Mon krwar i annan de trwa lensidan, si mon pa tronpe, komansman lannen. Ki mannyer i ete, ki mannyer zot tret en pti pe bann zofisye madanm? Ok, mon aprann ki nou annan bokou zofisye madanm dan lapolis. Konman statistik e konman vizyelman, ou war, mon antre dan Kordgard Santral, en fwa, mon war sis madanm pe travay. Konmela preske zot tou ki kontrol trafik dan bomaten, ou en bon pe zot. So, ler nou pe may sa, i petet akoz madanm ki antre dan lapolis plis. Akoz i war li, i suited pour fer louvraz, petet bann mesye i antre apre zot kite, or zot pa enterese pour antre. Ok, petet dan zot pe grandi, gard in tay ek zot tou bokou fwa, zot pa oule vin annan bann dimoun. Me, e sa i fer ki parfwa nou dir bann madanm gard i dominer. Madanm gard, mon pa pe dir zot pa dominer mwan. Me selman ki taler ou'n demann mwan en kestyon lo use of force. Sa madanm li, dizon, mon pe met mon lekor dan soulye en madanm la, pour en pti moman. Sa madanm i war li, en gro zonm devan li, pe fer en lofans. Sa madanm i konnen fizikman, i pa pou kapab deal ek sa boug li. Savedir ki sa madanm i bezwen fer la. Son lafors ki servi li, se son lavwa, son tonasyon. I vin sitan ek en agresivite, or, petet mon pa pe dir agresivite, avek en ton ki pour li annan kontrol. Wi. Akoz si i vin nyan, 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 in fini war fizikman sa boug pou donn li en bon hard time. Wi. So parfwa i vini, kot i vini, kot i debarke laba, walala, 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 i fer sa tapaz zis pour li kapab met ou, sa pour li kapab met ou. Mon'n temwanny sa. Ok, ok. So, mwan mon pe mazinen, i annan pour fer ek sa osi. Akoz si li vini avek sa pti la, i montre ou i annan lafreyer, petet ou pa pou zanmen les li fer son louvraz. Ok. I annan bann lensidan izole, parey nou dir, bann ka ki lapolis i ganny arete lo fo preteks, pran larzan lo fo preteks, oubyen nou tann alegasyon aksyon seksyel kont zanfan anba laz. I bann lensidan izole, parey nou dir, me selman ki gat limaz, gat repitasyon lapolis. E en keksoz enteresan konmela, se ki lapolis nepli kasyet son bann zofisye letan sa i arive. Konmela lapolis pe dir, be mon zofisye, menm si pa pe nonm non ziska ler i ganny kondannen, mon zofisye in fer sa, in ganny sispann, aksyon, lanket pe fer. Eski zot pe vin pli sever, zot pe fer zofisye lapolis konpran pour dir, be gete, ou'n pret serman pour defann pei, pour protez pei, ou pa pe kapab fer sa bann aksyon? Eski zot pe vin pli sever kont sa bann dimoun? Wi, mon krwar sosyete an antye pe vin pli sever akoz i annan bann bodies, bann lotorite an deor ki pe polis lapolis. Ki si nou les bann keksoz arive ki'n arive dan lepase, ki nou'n reste trankil, ki sa polisye oubyen sa staff lapolis pou al deor, pou al konplent. Si i annan ase levidans, apre nou a pou dir, be nou striktir in allow sa arive, ler nou ti konnen nou pa'n fer nanryen, e nou pa'n protez nou staff, nou pou dan en problenm. Alor, nou war nou ki nou pe, anmenmtan ki nou pe protez bann viktim ki dan lapolis, anmenmtan nou pe sey dres sa bann dimoun ki pe fer bann keksoz pour limaz. OK? E anmenmtan nou pe sey montre deor ki nou polis pei, e nou bezwen polis nou lekor avan ki nou kapab polis pei. OK, ekselan. Resours, zot pe ganny zot duty belt. Zis avan mon vin interview ozordi, mon pas en pti pe lo rezo sosyal, byensir, kot dimoun i met tou zot konsern, tou zot fristrasyon. E la ki annan konsern, ou konnen, zot ankor laid back ler ou telefonn zot pour vin reponn lo en scene. Zot pran zot letan, zot dir zot napa transpor. La, 2022, dimoun ankor pe ganny sa bann kalite leskiz avek zofisye lapolis, me selman, mon konnen Konpol dan dernyen interview in koz lo lapolis proaktiv olye reaktiv. Eski nou pou arive vwar sa balans? Wi, Konpol, son stratezi ki ti vin avek, ki nou pe travay avek, i proaktiv. Konpol, li in vin avek, i annan kat pilye. Akoz parey mon dir ou sa stratezik, i keksoz ki nou pe travay lo la pour lavenir. Kekfwa dan ankor en pe mwan ki vini. Me selman sa proactiveness ki Konpol in ti koz lo la, i annan li sa kat pilye ki nou bezwen rod statistik, rod lentelizans e konpran ki kalite krim ki pe arive e ki mannyer nou deal avek. Lekel sa bann dimoun ki pe fer bann krim, akoz nou koz lo ki kalite krim. Me kapab annan en dimoun ki fer de kalite krim, trwa kalite krim. So, i annan lot kalite proactiveness. Apre nou bezwen get landrwa ki krim pe ganny arive. Si ler i annan en kalite divan ki soufle, ki delo sale dan les i move, krim vol touris i lot kote. Savedir, nou, ler nou bezwen mazinen ki ler sa divan i sanze, Beau Vallon, lanmer i move, savedir Anse Royale i pou annan vol touris. Akoz touris pou laba. So, nou bezwen gete kote keksoz pe arive, si dan housing estate, si izolasyon, si dan lavil, si wherever. Kan zot pou fer sa? Kan zot anvizaze fer sa? Non, non, nou pe fer sa, nou. Zot pe fer. Kan zot pou ganny lenformasyon konkret? Nou pe fer sa, nou, akoz menm ozordi, i annan 22 polisye. Zot ti pe fer sa depi semenn pase, merkredi pour merkredi. Nou'n fer en kanpanny kot nou'n pas partou, nou'n netwaye. Anfet, mon ti vwar sa lo rezo sosyal. Tre bonn inisyativ, wi. Apre la, in fer son semenn, nou'n fer en debrief, nou'n konpran kot nou ti pe al mal, ki mannyer nou pou improve. La nou pe al lo dezyenm faz. Dezyenm... DCP, mon a enteronp ou. Dan lepase, in annan sa bann netwayaz, zisteman, dan bann landrwa kot nou dir pa dezirab. Problenm se ki napa konsistans, 6 mwan apre, i re-ariv ankor dan menm landrwa, remet langar, refer bann aktivite antisosyal e kriminel. Mwan, mon dir ek mon bann commanders, mon fatige tann sa fraz, "Nou ti fer." Mwan, as long ki mon la, sa ki nou fer, sa ki nou tonm dakor pour nou fer, nou bezwen kontinyen fer li. Fodre mwan mon pa la, mon kit lapolis, zot a dir ek en lot dimoun ki vini, DCP Bonnelame ler ti la, ti fer. So, ler nou la, nou bezwen mazinen bann keksoz ki neseser, bann keksoz ki nou bezwen. Si nou ti fer li, nou bezwen war akoz ki nou ti arete e kan ki nou ti arete. Apre la nou kapab aranz sa de keksoz pour nou kapab revive li e pour nou kontinyen fer li. Akoz si en keksoz i byen, mwan mon pa pou le li arete. Akoz mwan mon pa pou le ki dan mon letan ki mon'n travay la, mon fail oubyen mon fail sa bann dimoun ki pa anba mwan dan chain of command. Mon pa la pour, parey toultan mon dir, mon leadership style i very militer. E mwan, mon pou look after tou sa bann zonm ek fanm ki travay dan mon chain of command, mon pou look after zot. Me anmenmtan, ler nou dir nou pe al travay, nou bezwen travay pour fer egzakteman ki nou dir nou pou fer, nou fer li. Napa zafer ler DCP Bonnelame ti la, nou ti fer, apre in tonbe, in mor. Sa vedir swivi e revi fodre ganny fer konstaman. Egzakteman. OK. En keksoz pozitiv ki mon pou dir, lo pwennvi medya ki sa moman remarke, se ki lontan pour nou ganny lenformasyon, en lensidan ki'n arive dan Sesel, kekfwa nou ti pou ganny dan 5 er, 6 er, en pti press release lo tar. En keksoz ki'n sanze la, se ki lenformasyon i vit, en lensidan nou tande, 30 minit apre nou'n fini ganny en press release, e i pe ganny mete lo rezo sosyal, kot tou Seselwa i ganny akse avek, dimoun i kapab lir, dimoun pe pas komanter. Sa i en fason tre, tre pozitiv. Ki mannyer piblik, ki mannyer ou pou dir piblik travay avek zot? Akoz finalman piblik i alye, lapolis pa kapab fer son travay si piblik i konnen, i okouran ki pe pase. Ki zot lapros travay avek piblik? Well, parey nou war dan sa set eleman ki nou vin avek, i annan pour travay avek kominote. E nou pa kapab travay avek kominote si kominote pa travay avek nou. Si nou annan en mankman dan nou lapros ek nou fason fer, then mon ti a kontan ki ler piblik i konmans war sa improvement, zot osi zot meet nou halfway. OK? Dizon nou ti 0 lo 100, ou osi ou donn nou en kalite lenfirmite, ou osi ou donn nou 0 lo 100. De zour ou nou met en 15%. Ou osi met ou 15%, vin zwenn nou. Selman dimoun pa dir ou letan ou fer byen. Dimoun i fasil pour dir letan i mal. Wi, sa i imen sa. OK, sa nou ekspekte. Me selman, nou bezwen realize, sa menm gard ki ler ou get li lo en scene, oubyen ou get li lo en video, ou dir, "E sa, akoz in tap sa boug, akoz in fer sa, akoz in fer sa." I sa menm gard ki ler en dimoun pe fer ou en keksoz, pe fer ou fanmir en keksoz, pe fer ou propriyete en keksoz, ou anvi sa gard vini. Ou anvi sa gard ler i vini, vin kraz lalyann ler i vini. So, mon pa dan en sport pour anpes mon zofisye vin servi lafors. Sa ki servi lafors an ekse, mon pou deal ek li, parey mon deal avek enn de lensidan dan lepase, ler mon la, mon pou deal avek ou, akoz mwan mon konpran lalwa use of force tre byen, mon pou deal ek ou. Me si ou montre mwan pour dir ti annan en rezon, oubyen ti annan tel rezon ki ou'n servi lafors, mon pou siport ou. OK. OK, mon siport ou all the way. Me selman, annou pa tro fer nou gard vin tro soft. Akoz zour nou pou bezwen sa polisye ki ler i vini, i vin met en lord total, dizon en levennman ki annan kantite dimoun. Nou ler lapolis i vini, i vin met en lord. Wi. Me si nek nou fer li soft, fer li soft, fer li soft, zour nou pou ouver baro, fer gard sorti pour vin met lord, nou pou war bann boul koton vini. Konpran mwan? Pa reste nou bokou letan. Domaz, se tre, tre enteresan. Dan sa set pwen ki ou'n mansyonnen, ki pe lanse, parey ou dir, ozordi Lendi, kan zot pe anvizaze vwar rezilta? Kan ou ti a kontan vwar vre rezilta dan Sesel, kot krim i desann, i annan sa bon lantant, keksoz pe mars byen, i annan service delivery tre profesyonnel? Ki zot... OK, sa kestyon i pou baze lo mon larepons personnel, akoz nou pa'n zanmen asize pour deside kan ki nou anvi war sa. Me mwan, mon fason travay, mon fason fer keksoz se, mon pa anvi spoon feed gard sa bann keksoz, apre nou dir zot ale, dan 2 semenn nou le war sanzman. Mwan, ki mannyer mon ti a kontan war? Akoz ler i koumsa la, ou pe fer sa pour mwan, ou. Oubyen ou fer pour Compol Barbe, oubyen ou fer pour DCP Sangwar. Nou pa vin travay koumsa, nou. OK. Nou, nou le ki nou konpran ki nou anvi fer, nou believe dan sa ki nou anvi fer, nou anvi ou believe ladan. So, nou pou met sa devan lapolis nou. Nou pou donn zot tou sa ki nou kapab donn zot, akoz nou osi nou napa larzan. Parey partou napa larzan. Zour gard i konmans konpran pour dir, a, la mon konpran akoz Compol Barbe i le nou fer sa. OK. Ler li prezan sa i vin son mindset e son behavior. Yeah. Ler li deside pour dir, ou konnen, be la nou pe ale la. La ki mon pou kontan ki lapolis pe fer sa ki i sipoze pe fer. Pa ale al fer zis akoz i annan kamera la. Pa ale al fer akoz Compol Barbe oubyen mwan ki'n dir li al fer. Nou pa oule gard sanz koumsa, non. Nou le lapolis oubyen servis lapolis i sanz Ler sa gard li, i konpran ki i pe fer, nou donn li letan pour li asimil, nou pou pous li pour li fer nou. Wi. Premye kou nou pou fer li fer akoz nou ki dir li fer. Ziska ler i fer, i fer, i fer, ganny konpran, i dir, a, la prezan mon konpran ki DCP pe dir mwan, oubyen la mon konpran ki Compol pe dir mwan. Konpran? Akoz la ki pou al long term la, la ki pa pou zanmen arete. OK. Akoz ou'n aret pous li pou arete. So nou le i konpran, nou le i vin dan son latet. DCP Bonnam, mersi bokou. Mon byen apresye ou'n fer letan pour vin koz avek nou dan Tet a Tet. En size tre enteresan. E parey nou dir, bokou dimoun latansyon i lo lapolis, nou anvi vwar ki lapolis pe delivre, pe rann sa servis e dimoun i an sekirite. E alors, mon swet ou avek ou lekip bonn sans. Mersi bokou, Patsy, e pour ou e pour lekip osi. Mersi. Vwala, nou size tre enteresan ozordi dan Tet a Tet avek DCP Ron Bonnam, ensi i ansarz Departman Policing, Devlopman Personnel, ensi ki Formasyon. Mon swete size in enteres ou. Tet a Tet ava rezwenn nou dan ankor en semenn pour en lot size. Bonn kontinyasyon lo SBC.